Paul le Grand. Ami Paul, que j'ai vu souvent, baigné par le feu électrique, d'un soleil flambant et mouvant, je t'adjure en ces vers lyriques. Il ne faut plus de longs discours, désormais, pour être sublime. Il n'en faut même pas de cours, la mode est à la pantomime. Ce genre qui déjà m'allait, encore plus profond que fut-il, depuis Félicia Mallet, remplace le drame inutile. Je vois flotter un blanc sarrau que surmonte un pâle visage, et le grand aïeul de bureau apparaît dans le paysage. Plus svelte qu'un glorieux lys, d'un geste simple, il te désigne, toi qui, seul, comme lui jadis, as droit à la blancheur du cygne. Oh mon cher Paul, ami Pierrot, Paul le Grand, qui sut toujours être, ce naïf et divin maraud, viens et reprends ta place, maître. Dans un rêve artificiel, comme on caresse l'air de bulles, de savon, pleine d'arc-en-ciel, ressuscite les funambules. Un vêtement blanc sur le flanc, où glisse la brise farouche, étend une couche de blanc sur ton nez, ta joue et ta bouche. Et follement vers l'idéal, marche, guidé par ton génie, passant dont le front lial abrite la sainte ironie. Sans que rien t'en puisse empêcher, viens, suis Urgel et son cortège. Ô cygne, lys, fleur de péché, gracieux bonhomme de neige. Poursuis l'Orient arlequin, dont le délire fou combine un tas de ruses de coquins pour embobiner Colombine. Plutôt, ne le poursuis pas, fin à vouloir tout réduire en cendres, et d'imaginer des trucs fins pour servir Léandre et Cassandre. Mais laisse les divins amants suivre la route coutumière, dans les bleus éblouissements de la joie et de la lumière. Paul, mon ami, pour inventer cette délicieuse fête, que le dos Gautier sut vanter, il n'est pas besoin de poète. Amour bien assez inventif pour y suffire, ne harnache pas d'imparfait du subjonctif, ni d'épithète à panache. Même avec ses yeux de saphir, auprès de vous la rime est une esclave et ne doit qu'obéir quand on la fait taire. Ô fortune! Afin de ne pas nous glacer avec des mots que l'on rature, amour est là pour remplacer toute vaine littérature. Se jouant ici qu'il le doit, il sait faire la saine affaire, sans qu'on la désigne du doigt. La réussir est son affaire. D'ailleurs, fier comme de souci, et plus conquérant que Thésée, n'ayant jamais pris nul souci de la critique, elle est aisée. Il dédaigne l'abonnement, dont les frais onéreux nous pèsent, et la scène est, tout bonnement, deux bouches en fleurs qui se baisent.